Esaki ta un presentashon di Island Finance. Hi, mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Akinan edicion Tips. Ma nos sa, den bida nos tin diferente gastonan. Esaki ta cosa cu nos ta consumi tur luna. Awor, aparte gastonan pa luna, nos conoce gastonan semanal, pero tambe gastonan anual. Awor pa duna djis un par di ehèmpel di esaki, ora ku nos papia di gastunan semanal, ta kosnan ku nos tin ku kumpra tur siman. Por ehèmpel, fruta ku berdura, lechi, pan, keshi. Kosnan ku tur siman òf ta daña òf ta kaba. Awor bo tin gastunan mensual ku nos tur konosé hopi bon, ku ta entre otro hür, awa, koriente, bo tin gasolin, bo tin kisas kuminda ku bo tin ku kumpra. Pero aparte di dos puntonan aki, nos tin loke nos ta yama gastunan anual ku hopi biaha nos ta hasi manera ku si nan no ta eksistí. Ta hopi importante pa nos tene kuenta ku nos tur tin responsabilidatnan, responsabilidatnan finansiero, i gastunan anual ta kai bou di esaki tambe. Awor, ehèmpelnan di gastunan anual ta entre otro, grondbelasting ku erfpachtkanon, Si bo ta un persona ku tin permiso, bo tin ku paga permiso tur aña. Pero tambe puntonan manera schoolgeld, schooluniform, bo tin tambe nummerplaat, seguro di outo. Esaki ta kosnan hopi importante pa nos tene kuenta kuné na momento di papia ku nos ta efektivo finansieramente. Awor awe mi ke kuminsá papia di un tema hopi importante ku ta na kaminda. Mi nos tur sa, aña skolar ta kabando. I ku esaki un aña eskolar nobo ta bai kuminsá. Si abo ku ta skucha mi awe bo ta mayor, bo tin yunan, kòrda di nos responsabilidat anual di ta responsabel pa nos yunan. Esaki ta inkluí entre otro lokual ku ta e responsabilidat di paga schoolgeld op tijd. Kada yu mester tin su uniform, su artíkulonan di skol. Sea konsiente ku ta bo responsabilidat pa por duna esaki. Oke ku ta importante na momento ku nos papia di nos obligashon anual? Algu hopi importante ta pa nos traha un presupuesto di kiko mi gastunan ta bai ta pa e siguiente lunasnan. Kon esaki ta hinká den otro? Traha un lista di lokual ku bo tin ku bai kumpra pa e aña skolar nobo. Sea lo mas spesífiko posibel. Depende di kuantu yu bo tin, bo tin ku bai traha un lista por ta kòrtiku òf un tiki mas largu. Awor na momento ku bo tin e lista einan i bo tabata spesífiko, algu ku ta hopi importante ta sa kuantu kos ta bai kosta bo, for di e pèn chikitu einan te na e kèts nobo ku kisas bo yu ta bai tin mester. Sea spesífiko. Una bes ku nos lista ta kla i nos sa kuantu e ta bai kosta nos, e kos mas importante ku ta bin next ta krea un lista di prioridat. Kiko ta mas importante? Si bo tin un yu chikitu òf kisas un adolesente, bo sa ku nan ta bai kier e kèts di mas karu, e tas di mas karu. Ta importante ku abo komo mayor ta realístiko riba kiko nos por i kiko nos no por ainda. Traha e lista akinan di prioridat, wak kiko pa bo komo mayor ta mas importante. Ora ku e lista einan ta kla, mi ta spera ku bo komprondé ke tin ke ber ku e nesesidat ku e mucha tin. Awendia, ora ku nos bai un tienda, Bo ta wak e kosnan di mas bunita, e kolónan di mas bunita, e markanan di mas karu. Hopi biaha nos ta kai tambe bou di un trend, e yu kier Marvel, e kier Spiderman. Sea konsiente di kiko di bèrdat nos por afford. Dus, ku esaki televidente, mi ta bai sera e promé seshon di lokual ku ta Back to School, invitando bo aki na nan otro siman na Telearuba.